Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Tasik membahas tentang sesuatu yang membatalkan di dalam puasa. Yang keempat, hukmu dukhulil ma'i asna al-ghusli ila jawfihi biduni ta'ammudin lis-sha'im. Ketika ada permasalahan bagaimana hukum ketika air itu masuk di tengah-tengah ketika orang yang berpuasa tersebut sedang mandi. Kemasukan air di tengah-tengah dia berpuasa itu hukumnya bagaimana? Niki ada beberapa permasalahan yang dilihat dulu. Jadi di dalam hukum ini melihat permasalahannya. Yang penting satu, tidak disengaja. Tidak ada unsur kesengajaan untuk memasukkan air ke dalam diri atau terhadap lubang-lubang yang ada di tubuh orang yang sedang berpuasa. Fihi tafsil. Ketika permasalahan seperti itu maka ditafsil, diperinci, dilihat dulu permasalahannya itu bagaimana, apa sebabnya. Satu, idza kana al-ghuslu ma'muran bihi masyru'an fardhon. Idza kana al-ghuslu ari kalane ono opo al-ghuslu opo ikilah atus ono iku makmuron perkara sing den perintah bihi kelawan ikilah ghusl masru'an ai dianjurkan fardhon dalam hukum yang fardu. Ketika seseorang wajib untuk mandi tidak boleh ditinggalkan. Ketika seseorang di dalam berpuasa kok tiba-tiba dia bermimpi, akhirnya keluar maninya, nuzulul mani, sebab bermimpi tanpa adanya unsur kesengajaan untuk dikeluarkan maninya. Akhirnya dia dalam keadaan junub, maka mandi untuk menghilangkan hadas besarnya ini kan sesuatu yang wajib, sesuatu yang ingkang diperintah kalian pangeran. Karena ketika seseorang sedang dalam keadaan hadas besar, niki malaikat boten purun marep, boten purun marep. Mongko niku ulama-ulama rumiyin di dalam menjaga kesuciannya niki betul-betul kados Syekh Abdul Qadir Jailani. Niku ujiane niku suwengi niku inzal nggih, suwengi niku junub niku ngantos 20 lebih. 20 kali lebih, dan itu setelah itu mandi. Nek kita sepindah mawon malah sing mboten ukuran. Sepindah mawon malah sing mboten ukuran. Para ulama-ulama rumiyin niku menjaga kesucian dirinya niku mboten ngenteni engko. Sebisanya itu dilakukan untuk bersuci. Nah, untuk bersuci ini adalah bagian dari sesuatu yang wajib, ya. Karena menghilangkan hadas besar itu bagian dari sesuatu yang wajib. Kabusli janabatin sebagai makna mandi jinabat. Au sunnata kabusli jum'ati, tidak dalam konteks mandi yang wajib tapi dalam hukum mandi yang sunnah. Kados wayahe poso
terus pas nepaki dina Jumat niku lak sunahe masih mboten wekdal poso niku mandi Jumat niku tetep bagian dari kesunahan. Nah sunahe adus Jumat niku nggih niki ketika sudah masuk waktunya subuh niku sudah memulai diperbolehkan mandi husluli lil Jumat. Jadi mesisan malam Jumat adus gede dibarengno kalian adus Jumat mboten napa-napa. Jadi mboten napa-napa. Dados ganjarane dobel-dobel ya. Nah, adus Jumat itu sesuatu sing disunahkan. Nah, sunahe adus Jumat niku kan margi Jumat. Margi badhe berangkat Jumatan. Nggih jam 10, menawi Jumatane berangkate setengah 11. Menawi berangkate jenengan niku pagi jam 7. Nggih. Adus menjelang berangkat niku wau. Supados napa angsal kesunahane anggenipun ibadah Jumat dalam keadaan orang itu berbau harum, awake seger sehingga nang kono mboten nglarani kalian jejeri kan ngoten. Dadi kadang-kadang ana wong sing nang kono niku nggawa perkara sing nglarakno tapi ora krasa nek dek niku nglarani wong. Wong nek mambu niku kadang-kadang awake piyambak mboten mambu. Tapi tanggane nang kono niku nyumpet iru. Mulah niku menawi badhe Jumatan niku makruh mangan perkara sing nang kono niku menyebabkan ada baunya kados brambang, nggih, bawang putih. Niku bau-bau yang kuat diharamno. Nggih, makruh. Nggih. Keranten apa? Bisa mengganggu jamaah yang lain di dalam menjalankan ibadah Jumat tersebut. Niki Islam anggenipun ngatur sampai kados ngoten. Mulane niku sunnah sampai ninggalno perkara sing nang niku dilarang, nggih makruh terus sampai tinggal sampai oleh ganjaran. Sampai oleh ganjaran. Biasane jenengan niku punya wiritan istiqomah nek isu nang kono niku mangan bawang putih, nggih napa malih biasane sebagai terapi. Engko awan maem bawang putih sebagai terapi semisal. Nah, krana hormat Jumat dilereni sekedap. Engko mantun Jumatan baru maem mboten napa-napa. Karena apa? Untuk menghilangkan adanya sesuatu bau yang kuat kanggone wong sing ora seneng kalian bau niku. Semono uga nek mangkono iku mangan duren. Duren iki mambune kuat, ngoten lho nggih. Ana nek sampeyan sing seneng ngoten mboten masalah. Sing ora seneng niku ngelu. Kene ambune duren niku ngelu. Nah, niki perkara sing mambune sing kuat sing iso ganggu nanggone aktivitas ibadah niki kedah didoi. Niku di dalam rangka ketika sholat Jumat. Maka aturan-aturan yang ada niku supaya napa? Supaya di dalam ibadah itu menemukan ketenangan sungguh di dalam prosesi ibadahnya sendiri itu. Saat niki kemawon kadang-kadang Jumatan niku kan tasik renggang-renggang. Nek pas wayahe nang kono niku sing pepet-pepetan ngoten niku atine pindah kok sawangane kadung jejer kan ngoten. Akhire sesuk malih mboten pun jejer kan ngoten. Dadi kudu mulakno niku disunahno nganggo wangi-wangian. Wangi-wangian sing ora nang kono nyegrak istilahe. Atine Jumatan kok nang kono nganggone wangi-wangian sing nang kono mambune kok kuat nemen sehingga ana wong sing ora seneng. Dodohe dadi sesek kan ngoten. Dadi bau-bauan yang secara umum itu adalah disenangi secara umum. Minyake wong mati niku ya wangi ya jane. Wonten kan minyake wong mati, tapi kan kadang-kadang kan sesek, nyeseki kan ngoten. Jadi bau-bau sing mengganggu untuk aktivitas ibadah niku didoi. Jadi adus Jumat
semisal kados ngoten. Itu bagaimana? Ketika sedang mengguyur air ke tubuhnya atau sedang memancurkan air ke tubuhnya, kok kemasukan air tersebut nang kupinge atau masuk melalui ininya. Tadi biasanya wong kali merem ngeten iki terus nang kene kan wonten kantil terus akhirnya kelekah ngoten. Tadi istilahipun mboten disengaja. Bila ta'amudin tanpa adanya unsur kesengajaan. Nah ini disengaja kalian mangap niku mboten usah dibahas ten mriki ngoten. Sing dibahas niku tanpa unsur kesengajaan terus nang kono ke kelebonan air. Utawa nang kono niku seluruh nyilem aduse ten kali semisal nang kono niku terus mentas-mentas kelebonan. Nah ini tanpa unsur kesengajaan. Tanpa unsur kesengajaan itu sengaja benten malih. Maka bagaimana fala yabtul saumu idza tasala bisabbi, ya. Maka tidak batal puasanya orang yang mandi yang kemasukan air tersebut idza tasala bisabbi, dengan catatan mandinya itu adalah diguyur. Mandinya itu diguyur. Orang mandi itu kan macamnya ada yang diguyur, ada yang menyelam nggih nanggone belumbang, nanggone apa itu kolam, itu ada. Maka yang diperbolehkan itu hanya yang pakai shower atau pakai cebu, ya. Fala yabtulu as-saumu idza tasala bis-sabbi wa yabtulu idza tasala bil irmasi, dan menjadi catatan yang batal bagi orang yang mandinya itu adalah seluruh. Nggih, dadi nyilem ngoten niku mboten mentas-mentas. Mumpung pas panas-panas mesti sak ngombe kan mboten wonten sing ngerti, semisal kados ngoten bil irmas. Dadi semisal lamun nang niku daerah-daerah tepian sungai atau napa, nggih, atus biasa sing beto cibuk. Pas waktu ten gene sing pas masuk ke air mboten napa-napa niki, tapi pas waktu menyiramkan bagian atas nganggo cibuk biar ndak seluruh ngoten. Niku menawi kelebonan walaupun nangkun niku masuk di air tapi tidak ihmas, tidak seluruh, maka tidak batal puasanya. Idza kana al-ghuslu ghaira ma'murin bihi ghaira masru'in. Idza kana al-ghuslu, yang kedua permasalahan tafsilnya itu adalah ketika seseorang idza kana rikalane ono sapa iki apa al-ghuslu apa ikilaman adus ana iku ghaira ma'murin ora den perintah bi kelawan ikla al-ghusl. Mandi dalam keadaan tidak dalam konteks perintah. Dia mandi sebagaimana rutinitas saja. Jadi sedina ora mandi kan mboten napa-napa semisal. Nah, dhek nang niku malah senengane kumkum, senengane nang niku ora mentas-mentas teko kali. Ngoten nggih. Senengane nang kono malah ngelek iwak tanopo kan ngene. Ghairu makmurin oleh dulinan banyu iku ya oleh adus iku ora diperintah. Ghairu masruin kagosli tabarudin kaya adus ngilangno panas. Wong-wong ngoten niku adus kan cegere polang. Silem sisan ngoten nggih. Jadi au tanzifin atau hanya sekedar untuk membersihkan saja. Ya, fayabtul as-saumu mongko batal apa saumu idza sabaqul ma, maka dihukumi batal puasanya nalikane piyambake kemasukan air dengan cara mandinya tadi itu seperti itu tadi. Idza sabaqul ma wa illam yata'ammad, walaupun tidak ada unsur kesengajaan di dalam mandinya tersebut. Jadi oleh nglebokno banyu misal nakun nganggo cibuk ya. Jadi ini kemasukan, maka hukumnya beda dengan mandi yang diperintah. Mandi yang dalam hukum yang wajib, mandi yang dalam hukum sunnah. Ya, wajib niku wau kados mandi jinabat, mandi nang kono niku mandi hadas besar, mandi nang kono sunah Jumat, niku kan sesuatu yang diperintah. Nah, untuk ngilangno ongkop ora ono perintah.
Itu kemauan. Nah, dengan cara bagaimanapun oleh atus tapi kok kelebon, ini bisa menjadi hukum yang batal wa illam yata'ammad. Senajan nang niku mboten disengaja. Sawaun ihtasala bisabbi. Baik oleh atus niku wau dengan menyiramkan, nggih, menyiramkan. Nek menyiramkan tadi kan ketika mandi diperintah diwajibkan itu kan ketika menyiramkan gini kemasukan air boten batal karena memenuhi adanya perintah. Tapi ketika mandi itu hanya sekedar rutinitas, keinginan mandi walaupun dengan cara apa itu menyiramkan air atau pakai shower kok kemasukan, ini bisa menjadi batal puasa. Ambil imas boten bedane seluruh atawi dikebyur kan ngoten. Niki hukum kanggone wong sing poso terus kelebonan air, maka ketika ditanya maka ditafsir dulu di dalam pentafsilannya, dijelaskan dulu, tidak sekedar bahwasanya hukumnya boleh atau batal kan ngoten. Dadi kersane napa? Kersane sami-sami ngertos anggenipun ibadah diilmoni saestu menawi syariat niku sesuai kalian ketentuan-ketentuan yang ada niku dadine oleh ibadah niku mantep datang pangeran. Yang kelima al-hukmu idza sabaqahul ma' min ghairi ikhtiyarihi fil madmadati. Al-hukmu hukum idza sabaqahu arikalan disiih ing ikilah hukum apal ma'u min ghairi ikhtiyarihi. Dadi ing dilisi ing kelawa min ghairi ikhtiyari fil madmadati wa misluha fil imtisaq fihi tafsir. Ketika seseorang di dalam wudu dia berkumur atau istinsak nyesep banyu irung ya, maka bagaimana hukumnya? Ini juga ada hukum di dalam tafsirnya, di dalam perincinya. Satu, al-wahid idza kanat madmadatu ma'muran biha. Dilihat dulu berkumurnya itu dalam rangka apa. Idza kanat al-madmadatu arikalane ono apa al-madmadatu apa ikilah berkumur kemuh niku wau makmuran itu sesuatu yang diperintah biya kelawan madmadah ya masyru'atan fil wudu'i kados tenggene wudu awil husli utawa adus sunnah utawa adus wajib. Wa nawzaru illam yubalik fiha fala yaqtulu as-sawmu idza sabaqahul ma. Dengan catatan kalau dia sekedarnya saja ana wong sing oleh kumur iku menawa menika kados ngeten akhire nangkun itu kelebon. Dadi kumur dalam keadaan yang biasa kemawon. Nyesep banyu irung tidak sampai dimasukkan sini tapi nyesep yang di situ menjadi kesunahan saja. Menjadi kesunahan tidak di situ tabligh atau menyangetkan sampai masuk ke jalur hidung, tidak boleh. Fala yaqtulu as-sawmu idza sabaqahul ma. Dia sudah berusaha berhati-hati, kumur ya sekedar berkumur, tidak sampai ndangan-ndangan ngeten iko nggih. Kadang wonten sing kumur sampai ndang ngeten disemprotaken kan wonten. Tidak sampai seperti itu, hanya sekedar berkumur saja. Dia masih kemasukan air, maka tidak batal karena dia di dalam konteks tidak apa itu mengeraskan atau menyanget di dalam berkumur itu. Jadi hanya sewajarnya saja kumur sebagaimana dia. Dilalapas kumur kok watuk dia keleleken enggak masalah kan karena tidak ada unsur watuk kan ngoten. Jadi fala yaqtul as-sawmu idza sabaqahul ma. In balagha fiha fayaqtul as-sawmu idza sabaqahul ma li'anna al-mubalaghatu makruhatun minas shaim. Maka dihukumi batal ya ketika sampai menelan air atau menghirup air sampai masuk, maka dihukumi batal kanggone wong sing poso. Krana kanggone wong poso tidak ada perintah
apa itu dihukumi makruh ketika berkumur atau nyesep banyu hidung dengan sekuat-kuatnya itu adalah dimakruhkan. Tidak boleh. Kalau di luar puasa kita memang disunahkan di dalam madmadah secara maksimal. Secara maksimal nyesep banyu irung ya secara maksimal. Tapi tidak di bulan puasa atau tidak bagi orang yang berpuasa, maka pakai hukum yang minimal. Tadi kumur seperti biasa ngoten kemawon prono abape wong poso niku kadang-kadang kan mak ndine saestu ngoten lho nggih. Dadi kumur biasa kemawon. Dadi lamun kok nemen-nemen ya akhirnya batal. Asani wa in kanat al madmadatu ghairu ma'murin biha.